apümnü dangkhidangnangnü anyüh lede nü yingyachoba nyünyi khüdu. Hi associate pastor nguchi nyümkehjüba thapchila, ashuko amünyilanü lithroba balanü sü khütoi ronü liro, au atsu anü müsa nenglanü künyangsinü khyüchore. Respected Reverend Doctor Wati, the principal of Discipleship Bible College, the professors from the Discipleship Bible College, the representative from Nagaland Theological Colleges Association, and also the Christian Forum Dimapur, principals from the different Bible colleges, pastors from the different churches, and friends. Thank you for coming to witness and to bless this program. Indeed, I'm honored and blessed by your presence this morning. Thank you. God bless you, and God bless your ministry. I'm standing here to share my short testimony. However, to save the time I will sharing in my own dialect, I therefore request you to kindly bear with me. Tsingrangba tikehnung tsü Ih Tsingrangba tikehnung tsü tsukhu yongkhu amütsutsunü mahkhang thsanang lang papanü Ih Tsingrangba tikehnung tsücho mah. Ta azadenü Tsingrangba chingring tronü abi langla tsinü Tsingrangba tikehnung lungpinü künyangnü zichehchoe. Hita zirode early 90s la ihsa Diphupar la Sangtam lithro 80s dala mülicho tsü Diphupar Ao Baptist lithro la hütsülanü zichehnü rochoe. Early 90s la Diphupar la youth camp khüdu khede ASU Reverend Lanu Longchar-nü hütsüba youth camp la ihsa zehcho. Hitade hütsüba achangkaba romang Tsingrangba yu khinung ko tikehnung kunuti khütoi lungpirode ihsa hütsüba bekhyah Tsingrangba tikehnung ko Tsingrangba yurü khinung konü, lithro amülung ko Tsingrangba jingte mishanü hütsüta hütsüla nyingchochoe. Hütsüba ih khinü roko, tu khinung atsalang khinü roba khanglang adesü mütozah, ihnü iyo akang yuzi tsü ala atsalanü yonung. PDH khinü MDiv khi thamba khanglang, North India la India Full Gospel Missionary Institute, Bhopal la, ih hütsüla teaching thsanü college la lide. Chuti bekhyah ihsa lilang rode, ala tsü yuchonü khandunü liba Oriental Theological College la atorü khüdu thsanung tsatsa müngu atsa chonü. Hila ihsa pümnü liba Reverend C. Lima, the former executive secretary, abi board chairman thsayade. OTC la tikehnung tsü tsingdhingnü licho. Tsingrangba lümchung khüdu thsachonü, OTC la ih khüdunü, 2003, 4, 5 tashi hütsüla lecture nguchinü licho. Hütsüba bekhyah, 2004 la USBLA la yanglila annual conference lide. Asu Lanu Longchar speaker thsacho. 2004 December 5 Sunday aromang ihsa falilang pümyade. Achangkaba romang abinü yu khüdu yocho. Sangtamrü lithroti USBLA Annual Council la lithro babati la adrong lüptanü pümlide. Abinü yu khüdu, chünye la ashibülung la pümlirü threzarü nyü khüdu, Tsingrangba-nü abi khyang müwajünung, lang atsa khandrünung, parü limih lang süwünung, tikehnung, ko Tsingrangbarü amüwanung amüla lilede. Ih falilang pümyade, ihnü Tsingrangba te hita yocho. Tsingrangba hütsüba amüwanung khüi Lanu Longcharnü yoro, hütsü ih thsasoh, ko hütsü ihnü khyüchore, ko hütsü ih yoe. Konü, ihnü hütsüla nü shiki threnü khyüchonü, dangkhidangnang khyücho. Tunyah müliba 2005 August la, ih MTh khinung, Tourist Trinity Graduate University la, Korea la, full sponsorship ngunü, tunyah mülinü, ih hütsüla khinung wünung Tsingrangba-nü tsatsa amüla jücho. Khiyade, ih sponsor thsaba lithro nü ih khyang tsatsa amüla chonü. Hütsüba lithro tsü Honorary Community Church konü. Arühnü migrant workers, parü limihrü foreign ronü Korea la nguchirü nengdang English Community Church khüdu khandrunü, hütsüla pastor nguchinung ih khyang nyümkehchonü, akhicha ih kang anyüdashi hütsüla pastor nguchinü khicho. 2007 la ih thümde, mütozah ihsa Sangtamrünü yuchonü, ih khyang tsatsa adiuba chonü, Oriental Theological College la principal thsanung tsicho. Dangkhidangnangnü Tsingrangba lümchung mah-o, tunüo ih azarü tu, ko college khüdu sholjan thsanung tsü amüla mah. Konü dangkhidangnang yade, Tsingrangbarü achotaba ko atsitsa, tsaptsinü chotacho tsü, ih trase ringpanü ronü OTC la, 2007 lanü, ih principal nguchinü, 2016 February chodashi, ih hütsüla kang takudashi principal nguchinü rode. Sangtam lithro ko yutsirüti ko langnürüti apüm trase dangkhidangnang khunü, ako ngunü nguchinü OTC la rochoe. Ije thelanya dangkhidangnangnü, Tsingrangbarü lümchung thsakhanglang further study tsinung, ih PhD khinung konü, dangkhidangnangnü kang anyüh asang, dangkhidangnang Tsingrangbarü lümchung yangchinü yade, Tsingrangbanü Global Institute of Theology, Yonsei University, Korea la, mütozah ih PhD khinungba Mission Department la, tsatsa müngu atsa ngunü, full sponsorship ngunü ih February cho achanglang hütsüla wünü ih PhD khyüchoe. Hütsü kyo yade, mütozah Tsingrangbarü atsa thsachonü. Abinü hütsürü tsü müngu atsa chonü. Sekong Church konü, lithro khüdula, hütsü English Department Church khüdu kangdunü, hütsüla ih kang asang dashi, akichanü pastoral ministry nguchinü, hütsüla tikehnü roko. 2019 kang September chocha, ih hütsürü tsü thümpa longkonü, tunya müli pandemic COVID-19 thsachoe. Dangkhidangnangnü ije threla nyü, Tsingrangbarü lümchung yangchinü, dangkhidangnang yingde, adesü mütozah, Discipleship Bible College, khai ihsa Lalung Longcharnü, khütang atungte thsa, tasenü khangtruba college khüdula, hütsüla arühnü akhudinü, yuva chonü tikehnung nengdang, hütsüla müngu atsa chacho tsü. 2020 kang, hütsüla join thsakonü, ade hila ihsa, TBC lanü professors, senior professors, kangla adesü mütozah non-teaching staff, principal, Reverend Doctor Watine nü konü la pümyale, arüh thraze, ko arühnü khütang hütsürü nyichehchonü, kang müyadashi, ih TBC la, hütsürü tsü mission department la, tsiyunü, künyangnü, Tsingrangbarü lümchung atsauba, ko Tsingrangbarü lümchung la ikonü, Tsingrangbanü chotacho tsü, hütsüla ije threla nyü, kang müyadashi, künyangnü tikehnü royade. Ade ihsa hila search committee nü yoko, ihnü hütsü reputation müthsanung. Ta hütsüba college la künyangsenü tikeh yade, chakangkang atikeh la. Ihsa Dimapur lithronü, search committee nü, ije threla nyü kulang, khübi karo shirita nyülede, hitunü angko ije lümthingnü yacho, hütsürü tsü arüh karonü, shirita thaptako, ije threla nyü shutsa ko, ije threla nyünü lümthingde tsü, Discipleship Bible College la khütang künyang longnyüp longkyangnü tikeh yarü tsü. Ade hila ije threla nyünü, he konü müyochehnung, ta Tsingrangbarü lümchung tsü tuo, ko Tsingrangbanü tu khüta thsasoh nyüro, hütsüla tsehnung ko tikehnung konü, hütsüba athongcheh la, arüh te chomüchinü, ije threla nyü, arang dangkhidangnang, kukhi la, ko ije threla nyünü, dangkhidangnangnü, Tsingrangba, nü lümcho mah-o, nü lümcho thsakhanglang ijenü mütrashi tsinung, ta nü lümcho müthsakhanglang, TBC, Discipleship Bible College sü, nü lümcho la ikonü ije te, tsitsanü, chotanü, tikehrü tsü, hila künyangsenü tikehrü tsü, ije la tikehnung konü, Tsingrangba jingte, dangkhidangnangnü, yade, Tsingrangbanü, ije te, khütang tsitsanü, achotaba lichoe. Ta hütsünü mükükya, ije threla nyünü, Tsingrangba te, we need reconfirmation. Mütozah thalinü, yujeba adesü nünü chotacho khanglang, mütozah ije threla nyüde, adesü thalinü khüdu confirmation thsatale konü yode, Tsingrangbarü reconfirmation khütang tsitsanü ije threla nyü khyang hütsüba chacho tsü. Thrithrisenü, Tsingrangba te künyangse thrithrise ringpanü, dangkhidangnangnü yako, search committee te chotanü, hila hiho thsanü chotaroko, Discipleship Bible College la search committee nü nohlüm kyonü, ko IAF president nü konü IAF nü, teaching faculty professor kunü TBC la, künyangsenü, arüh yo amüwanung la, arühnü chuti chakonü, chünye ih hila. Ihsa lithro la, as an associate pastor, nguchinung hila yanü, chünyang hila yuzi thsare. Hila tikehnung tsü, Tsingrangbarü lümcho, ko abinü thingkehla ije threla nyüroko, ta hi tikeh wünung tsü, ihsa lithro la, sanyarü Reverend Thridong nü konü full time tikehrü, yutsirüti, nührü dangkhidangnang, nührü lümlong, nührü thraze tsü khütang thsatale. Mütozah adesü, ih suro litsü lirise, ta ih ade, Sangtamti la lithro ko council pohki ih linü rore. Ih la Sangtamti la lithro ko council linanü, yang nilanü, ih la chüronü tikehre. Sangtamti la lithro ko council, nührü dangkhidangnang, nührü thraze tsü, ade ijü threla nyü Sangtamti la lithro la ko yangla liba bekhyah tu mah. Ta hila chüro tikeh nyesüla, nührü thraze, nührü lümlong tsü, mütozah ijü threla nyünü khenyerenü konü, hütsüsü mütozah chomüchire. Ihsa apüm kih khüdu thsakonü, Tsingrangbarü yanglih ko lithro bekhu tsinung la, ihsa apüm nohlüm khyonü tikehnü wünung chehchore, Tsingrangbanü müwajüng. Apüm nenglanü Reverend Thridong ijünü nyümkeh dangkhidangnang khyüchanung tsüko Reverend Thridong sü hila khüdubi kronung kihchire. Bible la hita yo lile, Joshua te hita yocho. Joshua, rezing, müsi müla. Shutsa, ando apüm khakhujichaba nguchi. Ade anyüh kneel down thsayade, Reverend Thridong ijünü nyümkeh dangkhidangnang khyüchanung.